sayın yolcularımız, perona gelecek tren 8 vagonludur. Lütfen perona bulunan kırmızı bölgelere doğru ilerleyiniz. Attention please. The approaching train is an 8-car train. Please proceed to the red marked areas on the platform. Bütün millet kavga. Şöyle oturalım mı? Hani kiraklamıştık. Birkaç kişi bir ürün. Arabayı park etmiş herhalde oraya. Bir tane kalmış olur. Şimdi. Koştura koştura gitsin alsın. Nereden vardı geçen sene?
Gel gel var var. العادي 40. Şurada vardır baksana. Yok be 8.30 olur mu? Bu saat 8. Saat 5.30. Ya o çok komik. Ya Paşa 5 bir Biraz daha gidelim. Keson temel yapıyorlar. Burayı düşmesin diye. Yavaş hocam. Ya da koyu renk de olur ama soru var.
Kim var evde? Bakalım işim var ya. Şöyle gelsin de orada Kılıçdaroğlu yerine başka bir birisi olsa. Ver. Sirkeci. He. Sirkeci'den gönderdik ya. Efe araba deneyeceğim. Şeyim. İstanbul Boğazı'nın tarihi ve doğal güzelliği eşliğinde 1 saat 45 dakika süren Boğaz turlarımız devam etmektedir. Bir tane mısır alacağım. İçecek temin hizmetimizdedir. Boğaz turumuz 7 yaş altı çocuklarımız için. Benim dediğim Sen laf çıkartıyorsun. Sen o zaman yine de görürsün.
Kuleyle çekiyor bak. Konusu açık. Çocuklar bunu.
canlı. Olta balığı canlı canlı. Olta balığı, olta balığı. Arın